Mari ulun melajari pian. Pertama kita bertaklid dulu kepada Imam Malik yang membolehkan berniat sebulan Ramadan, kemudian kena berniat sebulan Ramadan, kemudian baru berniat seperti biasa, minta ampun, minta ridha. Iringi ulun walau di dalam hati, sahajaku bertaklid kepada Imam Malik radhiyallahu an yang membolehkan berniat sebulanan Ramadan. Pardu atasku karena Allah Ta'ala. Kemudian iringi lagi di dalam hati, sahajaku puasa sebulanan Ramadan pada ini tahun. Pardu atasku karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian iringi lagi di dalam hati, sahajaku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala. Minta ampun, minta ridha.